Tá mé go leo scéal díomhanis, scéal bag darbh ainm, an Ghaoth agus an Ghrian. Tá scéal seo ar fáil ar léitheoireacht.com agus tá sé aistrithe ag Éamonn Ó Riordáin agus maisithe ag Céan Ó Tarraing. Sulla dásaí mé ar an scéal, tá coppla abertin seo agam fa rudaí a tharlaíonn in sa scéal. Léitheoireacht iad le chéile. Bhí an Ghaoth agus an Ghrian ag trid. Bhí orthu an cóta a bhaint den nearth. Dírithe an fearr ráite agus bhain sé de a chóta. Agus muid ag leo an scéal, ba bhaid liomsa go smaoineadh sibh ar ceisteanna a thocail ina chur leis na freagraí seo. So bí ag smaoinú a rith an scéal ar ceisteanna le gol láfa. A raianis ag an scéal, an Ghaoth agus an Ghrian. Dírithe argóhaint idir an Ghaoth agus an Ghrian lá amháin. Bhí an Ghaoth ag muú as a cheacht a ra go raibh siise níos láidre ná an Ghrian. Ach, dúirt an Ghrian go raibh siise níos láidre. Ba ghéir go bhaca siad fearr ag siúil ar an mórthar híos futhú. Tá sugamsa conas an scéal a ráite ar sa an Ghrian. Cén cí ar sa an Ghaoth. An té agin gur féidir an cóta sin a bhaint den bhar híos, is sí an duine is láidre. Bhí an Ghaoth sásta le sin agus Jimmy an Ghrian tío hir duine scamal, agus thuaigh an Ghaoth chun ibre. Thosaigh an Ghaoth ag séidú. Head sí có láidir is a béidir leithí. Ach, dá láidre a head sí, se is mó a dascan fearr an cóta mór iste timpeall ar thaobh. Sa deireadh bhí sí spianta amach agus dírí sí as. An sin tháinig an Ghrian amach ón scamal. Thosaigh sí ag taitnú có láidir is a béidir leithí a nuas díire ar an bhar. Dírí an fearr bocht an-sé agus ní raibh sé abalta chur suas leis níos faide. Stop sé agus bhí ar an cóta a bhaint. Is mar sin a bhí an bua ag an Ghrian ar an Ghaoth. Anois, ar bhain sibh soltas an scéal sin. Thíl me se gur scéal galanta a bhí an. Ar éirí leh smaoinú ar ceisteanna le gol leis na habairtí? Argaí me deorthaí a rís an seo. Bhí an Ghaoth agus an Ghrian ag trid. Bhí siad ag argóhaint. Cén sort ceist a thocail ina chur leis an abairt sin? Chur me se, cé a bhí ag trid. Bhí an Ghaoth agus an Ghrian ag trid. Téan sin go maith lena chéile. Cad faoin darnach an. Bhí orthu an cóta a bhaint den nearth. Ar smaoinigh tú ar céist le gol sin? An bhaid. Thíl me se, go deocail ina chur, go dé mar na hocarí siad an céist. Téan sin go maith lena chéile. Cad faoin abairt dearnach an seo. Dírithe an fearr ráite agus bhain sé de a chóta. Well, fan go bheici muid. Chur me se, go dé a tharla nar a thosaigh an Ghrian ag solsú. Dírithe an fearr ráite agus bhain sé de a chóta. Ar smaoinigh tusa ar céist? Béidir go raibh dá chéist difriúil arís.